Okweyongyera okw'okwihamu enda hamwe n'okutoroboza abaana nikigambwa kuba kyeyongyeire aha bwire obu abaana bariyo nibagaruka aha mashomero ekirikworeka ngu abaishiki abatwire omu kihuumuro nibo bariyo nibakora omuze gw'okwihamu enda obu barikugaruka aha mashomero. Yes cases abortion twine around like 4 as of now ezitukumanya ezirepotingirwe of course ezitarepotingirwe nizisobora kuba nizo nyingi ezinyakuri okwo so ezitumanyire ina that is a very big number ebyo byona nikugamba nti nibireterwa ahakugamba nti abazaire titukyafayo kumanya abaana baitu bari bata then n'abaana baitu kukozesa emibazi ebiragalaragara. Oihireho okwihamu enda n'emanja ezi okweyongyera, Kirarira Naagira ngu hariho emanja ikumi ez'okutoroboza ezi bahandiikire omu bwire obw'emyezi ebiri omu disiturikiti ya Kasese. Eki yaakita aha kushanga ngu abeegi batwire omu kihuumuro ekimazire haihi emyezi ebiri. Ogu nayongyera agira ngu abaana abatorobwize nibagambwa kuba batoroboziibwe abanyabuzaare baabo. Like we have so far registered around like 10 to 15 defilement cases and in these cases zoona ziri abantu bari apprehended aha police kandi nosanga sometimes abandi abanyakuri defiled they are even defiled by their own relatives uncle we, nyinarumi we, isento we nibo bariyo nibadefilinga ki abaana. Abazaire nibesiga bagyenzi baabo kubaroreera abaana baabo. Omu mwanya ogwa Nyakasanga West omuri Nyamwamba Division, abatuura akasheeshe k'erizooba nibagira ngu hariho omwishiki owaakyera kwihamu enda reero omwana atyo yaamunaga aha kasasiro. Naaninteererera abaana ab'obwishiki ku baakuba nibo barikukora ekintu ekiri nk'eki batugirire embabazi ahabw'okuba ogwo mwana nooba otakumanya nyensyakare naaza kuba purezidenti oba naaza kuba oha. Itwe nk'abazaire nitushaasha. Abaija banu obukari babiretesa abandu eriwusangawusanga abana, wamathwalha obukuli nusu ithune bukuli wunawithe mukama wabu, owikirire iwabura embera iwabubutha, omwana akisakwa omubuthuku obwembera betu erimuwusa ngaha okwamasifisya omwana iwamawusa obundi omungyakya akisaba MP obundi akisaba president. Natungira ekintu eky'omugaso. Omu mwanya ogwa Salute A, ondiijo mukazi nawe naagambwa kuba aihiremu enda atyo nawe nikwo kunaga aha kasasiro eri haihi n'omwanya ogwa Asamu Model School. Abeebembezi hamwe n'abatuura baajumirira ekikorwa eki barikukiteeka aha bashaija hamwe n'abakazi abu barikugira ngu nibabateekateekire okugira ngu babaase kureeberera abaana abu baraazaare. Nsoma neterera nti abayobojo Murole nti mwakora ebintu omu biragiro. Kora omusigo nosoma, banja osome. Aboojo baingi nja kubatunga. Life is still very very big for you. Eh, future yawe ekyali nkooto muno omu maiso. Why do you panic just now to have pregnancy? Eh, nja kusira future yawe. Nabasigazi the same. Eributa kikaleka iwenda eributa ambuli iwaliyithekera kawubye mulhume kawubye mukali iwabya wabiriyithererya wuthi ngatholere eributa betu wamayisangana ikyabirikubyako wamabitsuka omwana wabene iwikirirya iwamujanjaba erilhangira wuthi akahika eributa kandi nomwana wukamujanjaba. Kirarira yaakihamya ngu okwihamu enda ahamwe n'okutoroboza ti kabi aha magara g'omuntu kyonka ngu beitu ebi n'ebihagaro kandi ebirikuhiibwa ekifubiro okurugiirira aha biragiro by'eihanga. Itwe nka ofiisi eki turiyo nitukora nikurora ngu twakwata abantu abo with the help of police tukwate such that they should be sentenced babajunaane babafubire n'okubafubira tusendinge message omuntu obu ararora ngu omwana owaaza kudifayiringira omwana bamusentensinga aha myaka bamusentensinga emyaka 40, 50. Gashakwa Mate Isaac ahabwa Tayari West.